أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد رسول الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، صلوات الله عليه وسلام. M baadiŋ misilimoolu, lamoyirilaalu aniŋ moyirilaalu, m be Ala tentu la baake, Ala miŋ ɲanta tentu la, Ala miŋ ye a loŋ ko ate le mu daari mansoo ti. A ye hadamadiŋo dadaa, a ye a karafa duniyaa la. Ɲiŋ kamma la hadamadiŋo si ate Ala la yaamaroo ke. Wo yaamaroo bee kuntonkoo wo le mu ka ate Ala batu ka a kilimbaayaa. A ye a bula miŋ na, a ye a ke, a ye a fatandi miŋ na, a ye a tu jee. Bari hadamadiŋo niŋ a la wo dooyaa ɲaa wo ɲaa, a ye a suwandi, a ye a buuɲaa ka a selendi feŋo bee kaŋ. Baawo biriŋ a be a daa la waatoo miŋ na, a maŋ naa foloo faŋo, a ye kankulaaroo dii a la daafeŋolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ka dookuwo ke ate Ala faŋo ye, minnu keta malaayikoolu ti, ko a be feŋ ne dadaa la. A maŋ a too fo i ye foloo, a ye a mankutoo le fo i ye. Wo Ala subhanahu wa ta'ala, a ye wo hadamadiŋo dadaa, a ye a buuɲandi ka a selendi feŋo bee kaŋ, ko a faŋo ye a banke ɲaamiŋ a la kitaaboo kono miŋ mu Alqur'aanoo ti. I ka a fo sooroo miŋ ye Suratul Isra, suuta seloo la sooroo, a la aaya 70, daamiŋ Ala subhanahu wa ta'ala daalita a ko, biriŋ a faŋo kalita, kaatu jaŋ kaloo mu a faŋo la semboo le ti. A ko tooɲaa tooɲaa, n kalita n na semboo la aniŋ n na noo ko n na hadamadiŋo buuɲaa le. Allahu akbar. A ye a buuɲaa miŋ na, wo le mu hakkiloo ti, niŋ Ala ye m maakoyi bii m bi naa kacaa la wo le la, wo hakkiloo ka miŋ ne dookuu, a dookuu feŋo mu miŋ ne ti, wo hakkiloo ɲanta wo hadamadiŋo nafaa la miŋ na. M be wo Ala tentu la, m be kiisoo niŋ yiriwaa daani la ka a jindi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaŋ. Niŋ i be kiisoo niŋ yiriwaa duwaa la ka a jindi Muhammadu kaŋ, Ala ye a dii a la le fo a ye i bandi. I ka a ke i faŋo le ye, wo lom, i ka i faŋo hakkiloo murundi le ka taa Muhammadu kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, a ye miŋ tu i bulu i ye a balundi, i fanaŋ a ye funti i jikoo to aniŋ i maaɲaa to aniŋ i la baaroo to, i fanaŋ ye wo taa i ye a sawundi jamaanoo la minnu maŋ naa foloo walla minnu be baluuriŋ, bari minnu ye a loŋ ko i maŋ futa ite la temboo la foloo. Janniŋ m bi taa kuma wo kuma la, m be karambuŋo ɲiŋ kontoŋ na baake, karambuŋo la principaloo, m be n na kafuɲoolu kontoŋ na, n na seekoo m bulu bala Imam Siise m be a kontoŋ na, m be n na ustaas baa kontoŋ na, Ustaas Seydi, m be ticaalu bee kontoŋ na karambuŋo to jaŋ, aniŋ fanaŋ kontondiroo kerekereliŋo dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i la kuwo ye a saabu ɲiŋ kuwo ka ke. I la wuluwulaalu minnu be beŋo to aniŋ i kotoolu niŋ doolu, m be i kontoŋ na baake, m be duwaa la i ye, m be a fo la i ye, Alamaa Ala ye sabaroo kafu i ye. Alamaa Ala ye miŋ buusi i bulu, ate le taa mu. Ala buka buusiroo ke, a ka jarabiroo le ke. Ala buka buusiroo ke, a ka jarabiroo le ke. Niŋ a ye feŋo dii i la, niŋ a ye a taa, a ka i jarabi le fo a la a taa. I se muɲa noo a kaŋ baŋ fo i te muɲa la, kaatu Ala buka moo sasi feŋo la, feŋo miŋ ye a loŋ ko i te a noo la. Wo le ye a tinna Alamaa Ala ye a ke i ye jooseeraŋo ti, a ye a ke i ye kunnadiyaa sababoo ti alkiyaama. I maŋ a je bituŋ kunnadiyaa taamanseeroo, sukuuloo maŋ ɲina. Ɲiŋ mu sukuulu kende baa le ti, Alamaa Ala ye ali bee joo ali loota miŋ na. Wo dindiŋolu ke waati wo waati, ka moolu hakkiloo bulandi i la, i faata sababoo miŋ na, ko m bi naa kacaa la miŋ na, miŋ ne ye i faa wo sababoo kaŋ, aniŋ ka i wuluwulaalu la hakkiloo niŋ sondomoo tenkundi, Alamaa Ala ye a bee ke baraajoo ti. A ye a ke moo wo moo loota, a ye a ke i ye duniyaa niŋ alkiyaama kunnadiyaa sababoo ti. Woto m be a fo la ko ala baraka baake, ka jikoo soto n na Gambiya niŋ a la fanoo aniŋ ɲiŋ ustaas kende baalu minnu be ɲiŋ karambuŋo to. Miŋ keta Ustaas Seydi ti, aniŋ miŋ bota programoo ɲiŋ talandi la jaŋ. Niŋ a ye Araabu kaŋo fo, i si a miira ko Araabu sunjoo a ye wo le suusuu. Niŋ a ye Angalee kaŋo fo, hani Shakespeare miŋ ka kufaŋ a la literature la, i ka a miira ko ate le ye wo faŋo karandi. Woto yaarafaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ hani bii jikoo be fondinkee kuwo to le. Bari kuu kiliŋ doroŋ ne be a tinna la jikoo be maafaa la. Fondinkeeliyaa ka taa baake ye londoo ɲiniŋ. Ka londoo ɲiniŋ aniŋ ka londoo taa, i maŋ ke kuu kiliŋo ti. Londoo niŋ i ye i karandi, i ye i karandi, i ye i dandi daamiŋ, i fanaŋ ka muruŋ ne. I ye dinkoo siŋ kende ke i taa konoto fo i futa jiyee la. Niŋ i futata jiyee la, woto wo waatoo ite fanaŋ ye londoo ɲiniŋ ne. Bari ite maŋ londoo taa. Niŋ n ko m be londoo taa la na daŋ wo to, woto ticaalu ye miŋ fo n ye karambuŋo kono, classroomoo kono, m be daŋ na wo le to. I maŋ a je sababoo miŋ taata ke saatoo ti, fo dindiŋolu niyo tuta jee, bari a bee mu jihaadoo le ti Ala la siloo kaŋ, wo le keta londi ɲiniŋo ti. Baadiŋ misilimoolu, n na kacaa be wuli la wo bundaalu la, minnu mu moo la alihaaloo ti miŋ ye a loŋ ko saayaa ye a tarandi londi ɲiniŋo le kaŋ. Wo ye a tara ntolu ye a loŋ ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, miŋ sabatita ye miŋ dantee ko a ye a fo. A ye miŋ ne fo n ye londoo ɲiniŋo la kuwo to, a ko n ye le ko talabul ilmi farida ala kulli muslimin. A ko ka londoo ɲiniŋ, i ye a moyi i be feŋ wo feŋ ɲiniŋ na sababoo le be i bulu. Maadaama ka londoo ɲiniŋ a keta fardoo le ti, a kuntuta le, a suwandita, a lonta, naanee keta a la. A ka munta ko saloo keta i kaŋ fardoo ti daamiŋ. A ko wo mu fardoo le ti, bari misilime kundaa, ali na jaŋ koroosi baake. Saloo mu fardoo le ti, niŋ i be duŋ na misilimeyaa kono, i ka ashhadu miŋ fo, wo lemu ka seedeyaa ko batu mansoo te keriŋ fo Ala dammaa, Muhammadu mu a la kiilaa le ti, jakoo niŋ a be i bulu i ye a dii, niŋ sababoo siloo sooneyaata i ye taa hijoo la, aniŋ ka sunkaroo suŋ, ɲinnu mu tunkuŋolu le ti luulu miŋ te baayi la, Isilaamoo loota wolu le kaŋ. Bari n ka ɲina ko kiilaa ko talabul ilmi farida, fardoo le mu. Feŋo miŋ mu fardoo ti, a buka boyi moo ma. A maŋ ɲaŋ na boyi la moo wo moo le ma duniyaa kono. Wo le ye a tinna niŋ moo miŋ ka a fo ko ate maarii hakiloo kuyaata le, a maarii moolu le ko a hakiloo kuyaata, a fanaŋ laata ko moolu ko a hakiloo kuyaata. Moo wo moo ye a miira ko a hakiloo kuyaata, moolu ka i neenee le. Moo hakili kuumaa te duniyaa. Niŋ i ye a je i hakiloo la kuyaa, ite ye a loŋ, i ye i hakiloo sumaŋ moo doo le hakiloo la, miŋ ye i daŋ kuwo to, ali moo fuloo borita kuwo miŋ kono. Bari moo hakili kuumaa te duniyaa. Wo le ye a tinna diinoo naata moo wo moo, Ala ye miŋ dii i la, a ka i sasi wo le la. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ala buka niyo sasi ka kuu laa a kaŋ, fo a ye miŋ noo, the capacity, the ability. Wo le ye a tinna Ala ka kuwo sumaŋ wo ɲaama le. A ye semboo miŋ dii i hakiloo la, the intelligence quotient. Moo wo moo, kabiriŋ i be ke la 0 le ti baŋ, fo i bi taa 100 plus le baŋ, bari hakili diyaa le be i la. Woto londi ɲinoo, ate mu feŋ ne ti miŋ mu waajiboo ti ite misilimoo kaŋ. M maŋ a loŋ fo microphone ka taa le fo a buka taa. A ka taa le kodi? Ali ka m moyi le baŋ? Kaatu m maŋ lafi ka wuuri ali buka m moyi, kaatu kacaa kummaata wo ti le. Baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ londi ɲiniŋo mu fardoo ti misilimoo kaŋ. Woto a koyita le ko ɲiŋ moolu i faata miŋ ne kaŋ, i faata jihaadoo le kaŋ kiilaa Ala ye, i faata jihaadoo le kaŋ ka kiilaa la yaamaroo ke. Wo le ye a tinna na diinoo faŋo niŋ i ye a juubee Qur'aanoo, Ala ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembentuyandi miŋ na a la leetaroo. Niŋ i ye a la laaɲaa juubee, a la aaya luulu foloo miŋ jiita, a la jiyo waatoo la, a niŋ a jiita miŋ kaŋ, aniŋ kuma foloo miŋ jiita jee, a bee ka i samba karaŋo doroŋ ne kaŋ. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Bari iqra al-qira'a. Fo karaŋo loŋ baŋ ka taa school baŋ, i ye i karandi baŋ, fo karaŋo loŋ miŋ tambita school karaŋo ti baŋ? Kaatu misilime kundaa a siita temboo to, fo n se kuwolu bo ɲoŋ to ɲiŋ kamma la, n se moolu hamoo lafaa ɲaamiŋ, moolu ye londoo ɲini. Kaatu niŋ i ko al-qira'a, reading, Angalee kaŋo, perusal, Angalee kaŋo. Ate niŋ ka a fo ko i ye taa to learn, moo ye loo i ɲaato blackboardoo to ka i karandi, i maŋ ke kuu kiliŋo ti. Kaatu kalimatul qira'a, the word qira'a, ate a kotoo fanuta le, including a ye miŋ fudu, wo le tambita mere learning and mere teaching. Kaatu miŋ loŋ, i ye a jindi miŋ kaŋ moo maŋ a karandi. Duŋ Qur'aanoo maŋ a fo a nene karanta le, bari i ko a ye le ko iqra, karaŋ. Woto a ye miŋ ne karaŋ, wo le ye a tinna iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Londi wo londi moo ɲanta a ɲiniŋ na, fo i si a ɲiniŋ a be foloo la miŋ ne la, ite hadamadiŋo daafeŋo le mu i ti. Woto ite maŋ i faŋo dedaa, kaatu biriŋ ite naata duniyaa fo i hakiloo kamalita, ite nene maŋ a je moo ka moo dedaa, Bari i ka a je le ko moo ka moo wuluu le. Allahu akbar. Bari miŋ faŋo ka moo wuluu, i ye a fanaŋ wuluu le. Woto wo niŋ wo taata fo ɲaato, a bi taa bula la bundaalu la ko, wolu bee bota miŋ bala, i ye wo dedaa le. Miŋ ye wo dedaa, a ko i ye ko londi ɲiniŋo ka foloo wo le la. Wo loŋ bismi rabbika, i Maarii la mankutoo la, the attributes, the quality of your creator and your Lord, wo loŋ jumaa ti, alladhi khalaqa, miŋ ye daaroo ke, a ye miŋ ne daa, ate le ye feŋo bee daa, ka a tandi i la ko londoo kotoo mu miŋ ne ti, londoo means to create and to recreate. Wo loŋ creation, wo loŋ londoo ti. Bari a maŋ ke ka a fo ko ka buŋo dammaa loo, ka sila ɲiimaa dedaa, ka anteenaalu dedaa, wo loŋ dammaa loo londoo. Londoo ka futa foloo miŋ ne la, ite moo ɲanta a loŋ na le nte mu miŋ ne ti. Hadamadiŋo niŋ a ye a loŋ ko ate mu miŋ ne ti doroŋ, a ka a loŋ ne ko jumaa le taa mu ate ti. Wo le ye a tinna londoo ka foloo jaŋ. Ɲiŋ keta kaakuwo ti. Wo le ye a saabu londoo la kummaayaa, Adama alayhi salam, m maŋ a loŋ fo waatoo be m bulu, kaatu n lafita ɲiŋ kacaa ye jamfa, a ye fanu, a ye bo ɲoŋ to, puru nafaa si soto a la. M maŋ a loŋ fo ali ye a moyi, n ka taa dulaa jaŋ ne de. Wo le ye a tinna Adama alayhi salam, Ala subhanahu wa ta'ala biriŋ a ye a dedaa, a ye kankulaaroo ke malaayikoolu la ko a ka feŋ ne dedaa, bari a bi naa a dedaa la potoo le la aniŋ jiyo. Wo loŋ muŋ ti, niŋ i ye banku bunkoo taa, i ye jiyo ke a kaŋ, a yelemata potoo ti. Bari a ko biriŋ a ye a dedaa, a naata a ye a bula fo a timmata waatoo miŋ na, a naata yaamaroo ke a la, a ye a niyo taa ka pomperoo ke a jaatoo kono, yaamaroo la miŋ keta niyo ti, a ko a lafita malaayikoolu ye sujudi wo daafeŋo ye, ka a buuɲaa, kaatu wo daafeŋo, a bi naa wo le mara la duniyaa la, bari a te duniyaa mara la noo fo niŋ londoo sotota. Londoo la kummaayaa n ka wo le fo. Wo le ye a tinna a be ke la faŋ dooyaa baa le ti aniŋ faŋ kalamutabaliyaa baa. Ntolu ka sii bii misilime kundaa, Christian kundaa, bari wolu faŋo ti jee faŋ. Misilime kundaa, n ka a fo ɲoo ye ko, Ala ye tubaaboolu le so londoo la. Bari Ala duŋ ye ite so miŋ ne la, ite la wo kumoo fo koolaa. A ye ite so miŋ ne la. Kaatu moo buka a fo i ye moolu so miŋ na, i ye ite so miŋ na, ite buka wo fo. Wo maŋ ke mooyaa kamaliriŋo ti. Wo le ye a tinna jaŋ si koyi baake a ye moyi. Fo n si hamoo dundi fondinkeelu kono minnu ka naa sooma. Ɲiŋ kamma la i si londoo ɲini ko Qur'aanoo ko i ye ɲaamiŋ iqra, wo loŋ muŋ ti londoo i ka sababoo le landi a kamma. Londoo i ka taaransiloo le landi a kamma. Londoo i ka a loŋ ne i ka taa miŋ karaŋ. Londoo i ka taa miŋ karaŋ a ɲanta karaŋ na noo le. Londoo i ka taa miŋ karaŋ niŋ i ye a karaŋ i ɲanta a dookundi la le. I ɲanta a bo la from that level of theoretical abstract knowledge, i ye a samba into that concrete practical experience. Niŋ londoo maŋ ke wo ɲaama, londoo teŋ. Feŋ maŋ moofinduu halaki fo theoretical knowledge. One, two, three, ABC. And this is the fact. Londoo fo a si dookuu le, niŋ a maŋ dookuu a te ke la noo londoo ti. A ka ke kibaaroo le ti. Kibaaroo duŋ buka moo faliŋ. Wo le ye a tinna n ka a moyi luŋ wo luŋ, Ukraine niŋ Russia be ɲoŋ tumbuŋ na. Munaŋ jumaa le faliŋ Gambia? A buka moo faliŋ, kibaaroo buka moo faliŋ, londoo le ka moo faliŋ. Baadiŋ misilimoolu, Ala biriŋ a ye Adama dedaa, a ye miŋ foloo dii a la empowerment, semboo, wo le mu londoo ti. Ala ko, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. N bi naa feŋ ne ke la bankoo kaŋ, ali na kaawakuwo juubee. Niŋ bankoo niŋ a la waroo ɲaa wo ɲaa, a bi naa daafeŋ kiliŋ ne ke la jee, wo le mu hadamadiŋo ti, a be bankoo mara la. Feŋ kiliŋ ne si wo ke noo, wo le mu londoo ti. The empowerment of knowledge, the power of knowledge. Kaatu londoo feŋ ti jee, miŋ ka barrier, miŋ ka frontière ke a la. A ka feŋo bee teyi le, hani concrete ko londoo ka a teyi le. Bari londi jumaa loŋ? Londoo miŋ ka a fo i ye ko ite mu moo le ti. Londoo miŋ ka a fo i ye ko ɲiŋ maŋ beteyaa. Londoo miŋ ko i ye ko ɲiŋ beteyaata le. Londoo miŋ ko i ye ko Ala hayinaŋ jana taa kamma. Londoo miŋ ko i ye ko Muhammad ye wo le kii kaŋ. Londoo miŋ ko i ye ko i baadiŋo niŋ i siiɲoo niŋ hadamadiŋolu la hakoo le be i kaŋ. Londoo miŋ ko i ye ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Londoo miŋ ko i ye ko i naata jaŋ ka Ala batu. Londoo miŋ ko i ye ko sooma i be faa la. Londoo miŋ ko i ye ko sooma i be konti bo la. Ɲiŋ ne mu londoo. Alamaa Ala ye m bee kafu a kono. So Ala ko Adama ye ko, wa allama Adama al asma'a kullaha. Malaayikoolu, a juubee baŋ. Ala la démocratie be ɲaamiŋ. Ala la, n te a kili la noo démocratie la, bari moo kaŋo to puru moolu ye a fahaamu. Ala la tiliŋo juubee. A ko malaayikoolu ye, ate le ye i daa, a maŋ jaraka sara i la. Bari ɲiŋ kamma la seedeyaa sooma. Wo le ye a tinna londitii wo londitii, seedeyaa be i kaŋ sooma, i ye miŋ karaŋ, aniŋ i ye miŋ baara wo londoo la. Wo le ye a tinna Ala biriŋ a ko malaayikoolu ye ko m be a ke la jee, malaayikoolu kaakuyaata, i be moo le ke la jee miŋ be yeloo boŋ na baŋ, miŋ be tiɲaaroo ke la bankoo kaŋ, corruption of minds, corruption of the body, corruption of the soul. I be niyo niŋ bala jaatoo niŋ hakiloo tiɲaa la miira kuntaŋolu la. A ko i ye ko, wa yasfiku dima, niŋ corruptionoo keta, hadamadiŋo hakiloo tiɲaata, jaatoo tiɲaata, niyo tiɲaata, a buka feŋ miira fo kuukuruŋo, kuukuruŋo buka feŋ wuluu fo keloo, keloo buka feŋ saabu fo yelebeŋo. Wo le ye a tinna a ko i ye ko, Ala ye miŋ ne fo Adama ye, wa allama Adama al asma'a kullaha. A ye Adama sababoolu dii a la londoo, a la yeloo, a la jaatoo kono. In the hormones, a la genetic codesolu kono, a la genesolu kono, a ye londoo sababoo ke jee, reception and receiving. Wo lemu a si londoo taa, a si a maabo noo. Allahu akbar. Wo le ye a tinna hadamadiŋo bee ka londoo soto. Hadamadiŋo niŋ a ye londoo karaŋ doroŋ fo a si a soto. Wo le ye a tinna londoo la kummaayaa fele, Ala ye miŋ foloo dii Adama la, a ye wo le foloo dii a la ɲiŋ kamma la ka a ke ko duniyaa buka mara noo niŋ londoo teŋ. I ye a loŋ niŋ moo wo moo ye a faŋ neenee ko i ye ite alkiyaama parendi ite le ye. I ye duniyaa parendi tubaaboo ye. Bari i be a parendi la luŋo miŋ de, i te jee de. Niŋ i si taa a fo moolu ye ko i ye alkiyaama dii itelu la, alkiyaama dookuwo le ka moo samba jee, aniŋ Ala la junube kafaroo aniŋ a la hiinoo. Bari alkiyaama sababoo le ka a loo duniyaa, sababoo le ka a loo, wo lemu londoo ti. Niŋ wo londoo mankita doroŋ a te loo la noo. Ite maarii ka ke fokajaa ye londitii le ti. Minnu ye dendikoo niŋ dadaa, niŋ i ye a duŋ, niŋ i bataata, i ye a dii ite la. Minnu ye miiroo niŋ bondi, niŋ a miiroo kotoota i ye toliyaa, it becomes completely invalid in time, space, application and essence. I ye a dii ite la. Alamaa Ala ye n tanka wo miiroo la. Wo le be keeriŋ duniyaa. This is the secret of our backwardness. Ɲiŋ ne mu n na kuma tuwo kulloo ti. So, wo le ye a tinna jaŋ, a na hakiloo tu baake, londoo la kummaa juubee. Wo koolaa londoo a juubee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ala subhanahu wa ta'ala biriŋ a ye yaamaroo ke Muhammad la, a ko a ye ko m be i bula la, i be kuma le fo la, bari wo kumoo, puru m be i so la le ka i lafaa miŋ be i bulu. Kaatu i ye Qur'aanoo jindi miŋ kaŋ, niŋ a mera londoo be wo maarii bulu le de. Bari Ala ko a ye, wa qul rabbi zidni ilma. A ko a ye a fo, Maariyo, n lafaa londoo la. Woto londoo kummaayaata le de. A ko a ye n lafaa londoo la. Ibrahima alayhi salam, annabiyomoolu faamaa, a moyi baŋ biriŋ Ala subhanahu wa ta'ala bi naa ɲoboroo ke la a niŋ saateemoolu teema. Kaatu wo saateemoolu londoo te jee nuŋ. Ala ye miŋ ne dii Ibrahima la, wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Ala ko n na miŋ ne ke, n na Ibrahima jeerindi, n na a londindi, wo lemu saŋo niŋ bankoo la kuwolu alihaaloo la, saŋo kono the cosmic, and bankoo kaŋ, a ko ɲiŋ kamma la Ibrahima la dankeneyaa would become well cemented and well concrete. A la liimaaniyaa ye kafu. Woto londoo ka miŋ ne dii i la, londoo ka confidence aniŋ firm conviction le dii i la, and good faith Ala la kuwo to aniŋ i faŋo la kuwo to. Woto londoo la kummaayaa niŋ a mira, niŋ dulaa niŋ tambita jaŋ na, woto tiloo be boyi la le m maŋ a baŋ. N na sampulu dantaŋ ne dii ali la jaŋ, londoo la kummaayaa mu miŋ ti ko, ate le foloo jiita n na kitaaboo kono. Adama, Ala ye a dii, wo le foloo dii a la, janniŋ a be feŋ dii la a la. Wo le ye a tinna londoo la kummaayaa juubee. Adama alayhi salam, Ala ko a ye le ko, i niŋ i la musoo ye sii gaadinoo kono, bari ali si feŋo bee ke jee, bari yiri kiliŋ kana kata a la. Bari ali jaŋ koroosi de, biriŋ malaayikoolu sujuudita Adama ye ka a buuɲaa, kaatu londoo le be a bulu. A ye kibaaroo dii malaayikoolu la, malaayikoolu maŋ miŋ loŋ. Wo le ye a tinna there is something called information and there is something called news. Allahu akbar. He, ɲiŋ kitaaboo. Niŋ i ko information aniŋ news. Angalee karannaalu be jaŋ ne, wolu le ye Angalee kaŋo moyi nte ti. Bari Angalee kaŋo to niŋ i ko information, feŋo miŋ i ye a loŋ ko biriŋ i ye a kafuŋ kafuŋ, i ye a dadaa i faŋo hakiloo le kono. Wo le ye a tinna a la prefix keta miŋ ne ti, in. In kotoo mu miŋ ne ti, preposition, konoto. Form mu miŋ ne ti, aniŋ formation, i ye feŋo miŋ dadaa. I ye feŋo dadaa, i ye a bula i kono, i ye a funtindi. A si ke noo tooɲaa ti, a si ke noo faniyaa ti. Niŋ a mira Shakespeare le te banda jaŋ, isn't it? Am I right or wrong? Okay. Bari niŋ i ko news, wo loŋ kuwo miŋ maŋ ke nuŋ, a keta, a kutayaata. Allahu akbar. So this is news. Wo le ye a tinna Adama, Ala ye news le dii a la. Something very new and fresh. Kaatu malaayikoolu maŋ a loŋ. That's power. That is knowledge. Londoo semboo mu ɲiŋ ne ti. Wo le ye a tinna moo kana soŋ superficial reading or understanding of knowledge. A ye halakoo le ke moo fii kundaa la. Fo n se duŋ kuwolu kono le. It doesn't matter where, from who and when. Duŋ a kono, ye a teyi. Ali londoo la nafaa juubee, Adama niŋ Ibiliisa. Malaayikoo bee sujuduta fo Ibiliisa dammaa, a ye a faŋ wara. Muŋ ne ye a saabu? Jaahiloo le mu, londi te a bulu. Wo le ye a tinna biriŋ Ala ko a ye ko, muŋ ne ye a tinna i maŋ sujudi? N ka londoo la nafaa le fo jaŋ. A ye miŋ ne fo Ala ye, a ko a ye ko, ana khayrun minhu, nte fisiyaata wo daafeŋo ti. Khalaqtani, i ye n daa, min narin, ka bo dimbaa le bala, wa khalaqtahu, i ye a daa, min tinin, ka bo potoo le to, banku munkoo niŋ i ye jiyo ke a kaŋ. I ko a ye ko, muŋ ne ye a tinna i maŋ kontoŋ? Muŋ ne a jarita ka a fo ko i la kinoo maŋ diyaa baŋ? Haa? A fo doroŋ nte konoo faata le, bari i la kinoo maŋ diyaa, wo mu dooyaa le ti. So jaahiliyaa ka ɲiŋ ne ke, i maŋ a bula miŋ na a ka wo le fo. Miŋ maŋ miira, ate ka wo le miira, a ka a fansu information o le dedaa. Projection, negative projection against the other. Negativity. A maarii buka tooɲaa je. Kana soŋ a la, londoo buka wo ke moo la. Bari a juubee londoo ye miŋ ke Adama la, a la nafaa. Biriŋ Adama, Ala ko a ye ko kana ɲiŋ ke, a ye a ke arijanoo kono. Bari Adama londoo kamma la, aniŋ faŋ kalamutoo, aniŋ Ala la mansayaa, a ye miŋ ne ke, a murunta ka taa tuubi Ala kaŋ, ka a fo a ye ko n na n faŋ tooɲee ne, niŋ i maŋ junuboo kafari n ye, woto n be ke la moolu le ti miŋ be perdi la. Ala naata junuboo kafari a ye, a ko a ye ko, woto miŋ bi jee, falakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. N be i bula la bankoo kaŋ ne. Feŋ wo feŋ i soolata a la, a be tara la i bulu le. Bari waatoo le bi jee, i be bo la jee le. Bari wo waatoo miŋ i be tara la bankoo kaŋ, i be bankoo dookuu la le kiliŋ. Fulanjaŋo, i be i faŋo yelemandi la le ke moo kendoo ti. Sabanjaŋo, i be tiliŋo le ke la jee. Naaninjaŋo, i be kilimbaayaa le ke la jee. Luulunjaŋo, hadamadiŋolu bee be kaŋ na le. I be dookuwo ke la Ala batoo ti, i be londi ɲiniŋo ke la Ala batoo ti. Ɲiŋ feŋ luuloo. Woto niŋ a mira londoo la kummaayaa koyita le saayiŋ kodi. Woto saayiŋ ali naata ka moo miŋ faata londi ɲiniŋo kono. Qur'aanoo ko n ye ko jihaadoo, kiilaa sallallahu alaihi wasallam biriŋ a bota Makka bayimbayiŋyaata ka taa Madina. Moo doolu tuta Makka nuŋ saayiboolu, i maŋ futa noo ka taa Madina. Doolu wututa Makka, i bi taa kaŋ, saayaa ye i tarandi siloo kaŋ. Ala ko i ye ko moo wo moo wulita, a be bayimbayiŋ kaŋ ka taa nte Ala la siloo maakoyi, wo lemu ka taa kiilaa nooma, saayaa ye i tarandi siloo kaŋ, i maarii la joo keta Ala kaŋ ne, bi ma'ana be joo la i la ŋaniyee la puru ka bayimbayiŋ ka taa kiilaa nooma. Woto jihaadoo teŋ wo ti baŋ? Wo le ye a tinna jihaadoo mu fansasoo le ti. Musilimoolu si a kata jihaadoo kotoo i ka kalaa daŋ faŋo to. The opponent is using that as a tool, propaganda tool to denigrate and to assassinate the character of Islam. Ntolu ye a miira jihaadoo mu faŋo le ti. Ntolu ye a miira jihaadoo mu nendiroo le ti. Ntolu ye a miira jihaadoo mu i bi taa jahannama. Ntolu ye a miira jihaadoo mu ite kaafiroo. Wolu maŋ ke jihaadi ti. Ite miŋ ka wo kumoo fo, muŋ ne ite bi taa daamiŋ, i ye wo loŋ baŋ? Londi ɲinoo ɲoŋ jihaadoo te keeriŋ. Isilaamoo lom diinoo ti miŋ be looriŋ londoo kaŋ. Diinoolu minnu bee ye bee tiɲaa janniŋ Muhammadu bi naa, wo diinoolu ka a fo moolu ye le ko, n lafita i ye lanka kumoo miŋ fo, bari i hakiloo suki, i kana n ɲininkaa, i kana i miira, n na miŋ fo i ye wo doroŋ ne mu tooɲaa ti. This was the situation of the church in the 13th century European civilization. Tubaabuduu be teŋ ne nuŋ. Bari ɲiŋ diinoo ka a fo i ye le ko londoo soto, janniŋ i be laa la n na. Wo le ye a tinna biriŋ Muhammad naata, a ye miŋ ne foloo buruka, wo lom at-tadayyun, religiosity. Wo lom be diinoo kaŋ, bari londi te a koto. Kaatu jalambatoo, wo maŋ ke diine ti. Kaatu jalambatoo dedaata miŋ ne kaŋ, a dedaata niidiyaa le kaŋ. Miŋ ka jalaŋo batu, jalantiyo faŋo ye a loŋ ne nafaa te jalaŋo la. Bari moolu minnu maŋ a loŋ, wolu ka naa wo jalaŋo to, ate la siiseelu, aniŋ a la mbunkoolu, aniŋ a la mbuuroolu, moolu ka miŋ naati, ate ka wo domo doroŋ. Wo le ye a tinna jalantiyo faŋo buka jalaŋo batu, bari minnu ka naa jee, wolu maŋ a loŋ, a ka wolu fanaŋ na jaahiliyaa taa ka baluu wo la. Duniyaa faŋo be teŋ ne saayiŋ. N ka baluu ɲoŋ na jaahiliyaa le la aniŋ kunimbaliyaa. Duniyaa, wallahi, time be teŋ ne, n ka munta le kaatu wuloo kono, jatoolu niŋ suluwolu i buka ɲoŋ domo. Bari jatoo ye miŋ faa, suluwolu ka a fo le i be a domo la a koto. Bari moolu ka ɲoŋ domo le saayiŋ kaatu n ka baluu ɲoŋ na jaahiliyaa le la, aniŋ ɲoŋ na kunimbaliyaa. Wo maŋ ke misilimeŋ mankutoo ti. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa kummaata fo n si a fo, Kiilaa biriŋ a naata a ye feŋ ne foloo buruka miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara looriŋ londoo kaŋ. N si a loŋ ko Isilaamoo loŋ diinoo fanaŋ ti miŋ ye a loŋ ko londi wo londi be duniyaa, Isilaamoo niŋ ate waalii la noo. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu Isilaamoo ate le ye ɲiŋ looraŋo soto, a principle. A ko i ye ko, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko hakili kendoo ye a miira, niŋ a niŋ Qur'aanoo niŋ Kiilaa la sunnoo waaliita, i ka miŋ ne ke, i ka hakiloo la fasaroo le yelemandi, i ye taa safee feŋo fanaŋ santoo yelemandi. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i bee be beŋ na. Wo le ye a tinna Isilaamoo dammaa loŋ diinoo ti, miŋ ye a loŋ ko a niŋ science i buka conflict noo. Bari minnu science jumaa loŋ, moo doo kana naa n misquote a fo, seekoo ko science. I mean scientific science, not unscientific science. Ali ali hakiloo tu de. Unscientific science, a siyaata duniyaa kono, kaatu ntolu mu fokajayi domolaalu le ti aniŋ a dunnaalu. TikTok be ali faa la, YouTube be ali faa la, Facebook be ali faa la, i si taa noo le i ye doctoring ke, i ye faloo kuŋo taa, i ye a ke niisoo bala, i ko kaawa kuwo fele, faloo niŋ niisoo kafuta ɲoŋ na, saayiŋ a bota. A bota bankoo miŋ to, a ti jee, ite Gambiyaŋo ye i ɲuŋ wo la paw, i ye wo siiyaa forumolu bee kono. Hani ɲaamaatoo buka wo ke. Because they control our mind. Moolu minnu ye londoo soto, i buka wo. Social media ye miŋ ke n na, hani daboolu nene maŋ wo ke n na n na laaraŋo to. Daboolu ye n kiŋ ne, n ka pasaasoolu jani, saayiŋ n naata sponsoolu. But social media ye n faa le dak, n maŋ a kalamuta. Londoo le ti jee. Because there is no knowledge. Londoo is too constructive. Niŋ a be moo bulu, i buka control noo. But you control. But niŋ i be feŋ wo feŋ control la, i ka a control tooɲaa le kaŋ, ko Ala lafita a la ɲaamiŋ, Kiilaa ye a koyindi ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Baadiŋ misilimoolu, moo le gaɲeta, ndeysaan, miŋ ye a loŋ ko a la dimbaayaalu kono, miŋ tuta ɲiŋ excursion o to, the word excursion. Niŋ a mira ex mu miŋ ne ti is a prefix. Ex wo loŋ miŋ be banta, exterior, isn't it? Cursion o be ke la miŋ ne ti, it's a movement, fo nte? Niŋ a mira a bota course le bala, it's a movement. Angalee kaŋo loŋ, ɲaamaati kaŋo. CU aniŋ CO ka ɲoŋ muta le. Kodi, Mankaŋo loŋ, movement o loŋ, fo nte mba? Doo kana naa a fo the Sheikh is becoming too philosophical. No, I am not. But I am trying to be too clear. N maŋ a loŋ fo n na ɲiŋ kumoo moyi le baa. So n ko, moolu le gaɲeta minnu diŋolu taata londi ɲiniŋo la, i tuta jee. Wuluulaalu, niŋ ali bi jaŋ, ali gaɲeta le. Ali gaɲeta baake. Kaatu n na kitaaboo faŋo kono, Qur'aanoo kono, wo loŋ movement o ka taama, ka taa. Taa niŋ naa, i ka a fo miŋ na Araabu kaŋo to as-sayru. A ye a dantee dulaa 27 le. Dulaa 27. Wo Qur'aan kiliŋo murunta naŋ dulaa woorowula, a ka ntolu moolu ɲininkaa, afalam yasiru fil ard. Awalam yasiru fil ard. Allahu akbar. Ali ali tuloo loo de. Wuluulaalu minnu diŋo tuta ɲiŋ excursion o to, ali gaɲeta le. Qur'aanoo le ye yaamaroo ke puru n na taa. Doo si naa a fo hani de, wo tumoo excursion o daa too te Angalee, Qur'aanoo be jii la daamiŋ, excursion o too ti jee. N ko i ko Qur'aanoo le ye duniyaa saabaa, kaatu Ala le ye duniyaa dadaa. Donc Qur'aanoo mu Ala la diyaamoo le ti, woto Qur'aanoo le ye duniyaa saabaa. N maŋ a loŋ fo n na kumoo moyi le. Kaatu ntolu jaŋ niŋ i ye ɲamboo dii moo la, a ko pataatoo, niŋ i ye pataatoo dii a la, a ko kuu ɲamboo. Alamaa Ala ye n maakoyi. Wallahi problème wo loŋ, n ka miŋ fo teŋ, a maŋ ke jele feŋo faŋo ti. Problème baa le be n bulu. N maŋ a loŋ fo social media, fo mobile o, fo iPhone, Android phone, wo le ye moolu kuŋo tee baŋ. Kunkeŋo mu four chambers le ti, bari ntolu, saayiŋ two le be moo wo moo bulu. Alamaa Ala ye n maakoyi. Kodi, ali na n tuloo loo baŋ ko, siiɲaa woorowula Qur'aanoo ka n ɲininkaa, afalam yasiru fil ardi. Ali tuloo loo baŋ. Bari a naata siiɲaa woorowula fanaŋ, a ye yaamaroo dii, siru, ali taama. Woto Qur'aanoo ka miŋ ne fo n ye, taama fula le bi jee. I ye taama, i ye taa kodoo ɲini, i ye taama, i ye taa londoo ɲini. Nene maŋ a moyi moo be taama la, taama kenseŋo diyaa kamma la. Wo buka ke. I ye taa kodoo ɲini, walla i ye taa londoo ɲini. Wo le ye a tinna ali na, kaatu wo bundaa la fanoo kamma la, n be sampulu saba le taa la, a ye yaamaroolu ke daamiŋ, aniŋ a ye ɲininkaaroolu ke daamiŋ. Ali na taa sooroo to, i ka a fo sooroo bi jee, Suratul Ali Imran. Ali Imran la aaya 133, ka naa aaya 139. Ali na n tuloo loo baŋ, Qur'aanoo ka kaawakuwo miŋ fo n ye. Biriŋ Qur'aanoo ko n ye ko, ali ɲoŋ saabaa ke ka taa kuu kendoo kaŋ, wo le mu junube kafaroo ti. Aniŋ arijanoo miŋ ye a loŋ ko a la fanoo mu miŋ ne ti, saŋo niŋ bankoo, niŋ i ye i coki ɲoŋ bala. A ko, Ala ko a ye wolu parendi jumaalu le ye? A ye a parendi moolu le ye minnu ye a loŋ ko i ka i faŋ tanka Ala la yaamari soosoo la. Minnu ye a loŋ ko i ka bula Ala la yaamaroo nooma. A ko a ye a parendi wo moolu le ye. Ali na jaŋ moyi baake de. A ko a ye wo kuwo parendi wo moolu le ye, minnu ye a loŋ ko i ka i faŋ tanka Ala la yaamari soosoo la, bari i ka bula ate Ala la yaamaroo nooma. A ye a dantee wo ɲaama le, a ko wo moolu, a ye miŋ ne fo i ye, a ko moolu minnu ye a loŋ ko foloo foloo, i ka yamfu moolu ye, moolu minnu ye a loŋ ko i ka jusuboo keroo taa ka a kunuŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko, Ala ko, inna Allaha yuhibbul muhsinin, a ko moo ɲiimaalu, a ko ate Ala lafita wo moo ɲiimaalu le. Biriŋ a bota wo to, a naata wolu la joo fo i ye ko i be duŋ na arijanoo kono. Wo arijanoo, a ko daloolu le bi jee i be bori kaŋ. Wo moolu be tu la arijanoo kono, bura i te bo la wo arijanoo kono. Allahu akbar. A ye a kontinee wo ɲaama la, a taata a ye a dantee, a ko, mantoo woorowula le tambita kooma, minnu ye a loŋ ko i ye ate Ala soosoo, a ye i tumbuŋ. Wo mantoo jumaa lom? A ko kiilaa ye ko niŋ i ye i soosoo, a ko faqad kadhabat qawmu Nuhun. A ko Nuhu la moolu ye Nuha soosoo le. Wa Samuda, Samudankoolu ye Salah soosoo le. Wa Adun, Adunkoolu ye Hud soosoo le. Wa Samuda, Samuda ye Salih soosoo le. Luti la moolu ye soosooroo ke le. A ko Shuaibu la moolu ye soosooroo ke le. A ko Firawuna fanaŋ ye Musa soosoo. A ye mantoo woorowula le fo i ye, woorowula. Ali ali tuloo loo jaŋ de. N ko, Qur'aanoo ye n yaamari siiɲaa woorowula puru n na taama bankoo kaŋ ka londoo ɲini. Bari a juubee, mantoo woorowula, a ye wo le tumbuŋ. Wo lom jumaa ti? Nuha la mantoo, Hudu la mantoo, Salah la mantoo, Shuaibu la mantoo, Luti la mantoo, Ibrahima la mantoo, Musa la mantoo, Firawuna, a ye i tomboŋ moo woorowula. Ali kumoo moyi jaŋ de. Bari biriŋ a ye i bandi, a ye miŋ ne fo n ye, a ko n ye, qad khalat min qablikum sunanun. A ko sunna jamaa le tambita ali ɲaa la, wo lom, nte Ala la sampulu jamaa le tambita atolu hadamadiŋolu ɲaato. Biriŋ a ye wo fo i ye, a ko fasiru fil ard. A ko ali taama bankoo kaŋ, fanzuru, ali ye koroosiroo ke muŋ na? N ka Suratul Ali Imran le fo ali ye. Aaya 113 aniŋ aaya 8, aaya 137. A ko fasiru fil ardi, ali taa bankoo kaŋ, fanzuru, ali ye koroosiroo ke, kayfa kana aqibatul mukadhibin, faniyaa foolaalu labaŋo keta ɲaamiŋ. Woto taamoo maŋ naa baŋ, fasiru, ali taama. Woto dindiŋolu miŋ taata excursionoo la, londoo a ka soto dulaa dantaŋ ne to. Londoo bundaa dantaŋ a ka soto wo le la. Londoo miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ ne, i be miira kaŋ, londoo ka naa le, meditation. Londoo miŋ i ka koroosiroo ke, i ka feŋolu juubee ka maa ɲaamiŋ, observation. Londoo miŋ i ka feŋ fula le kafu ɲoŋ kaŋ, a ye feŋ sabanjaŋo bondi, experimentation. Ali kumoo moyi de. Ɲinnu bee mu londoo la bundaalu le ti. Meditation, observation, experimentation. Ɲinnu bee mu londoo la bundaalu le ti, londoo ka naa miŋ na. Bari londoo faŋo ka naa ɲaadii le? Londoo miŋ seneyaata, londoo miŋ ye a loŋ ko i taata palaasoo to. Kiliŋ, fulanjaŋo i tuloo ye a moyi, sabanjaŋo i sondomoo ye a bondi ɲoŋ to. Allahu akbar. N ko n na kiliŋo fo le, n ko siiɲaa 27 ka taama, Qur'aanoo ye a naati. Siiɲaa 14, a ye ɲiŋ fo n ye ɲiŋ kamma la n si taa bankoo kaŋ. Bari siiɲaa woorowula dammaa le a ye n ɲininkaa, a ko n ye fo i te taama la bankoo kaŋ. Bari siiɲaa woorowula a ko n ye ko ali taama, bii n ka wo le kili excursion. N maŋ a fo picnic de, picnic aniŋ excursion maŋ kiliŋ. Excursion i ka taa londoo le ɲini, a ka munta ko niŋ i ko Abuko Nature Reserve, excursionoo le ka ke jee. Kodi, niŋ i taata Makati, excursionoo ka ke wo to. I ye taa Jufure, excursionoo ka ke wo to. Hani ali la sukuuloo faŋo kono jaŋ excursionoo ka ke jaŋ ne. Ali la excursion dulaa le sukuuloo kono, ali ŋa teacher foloo ɲininkaa, kaatu taaliboolu wolu te a loŋ na. Excursion dulaa le ɲiŋ sukuuloo kono? Haa? Wallahi, Alamaa Ala ye i siimaayaa. Gaadinoo doroŋ ne mu excursion dulaa ti. Wo le ye a tinna moo fiŋo ye n karandi history la ɲaamiŋ. Ali a juubee baŋ, m maŋ a loŋ i buka atolu karandi wo ɲaama saayiŋ. I ye ntolu karandi history la ɲaamiŋ, wo le mu kuu kotoolu minnu tambita, wo le mu history ti. Bari m be beŋo miŋ kaŋ teŋ, history lom. History te keeriŋ miŋ tambita niŋ ti. Woto jaŋ, niŋ i ko i bi taa excursion la, kana taa ye saŋ fensoo la, ye taa i la haajoo la de. Taa gaadinoo to, wo lom excursion o ti. Wo le ye a tinna you cannot be knowledgeable if your theoretical knowledge is not translated into practical sense. Wo le ye a tinna niŋ i ko agri science class o kono, taa gaadinoo to ye a apply jee, i be londoo soto la le. Baadiŋ musilimoolu, n ko taamoo fele Qur'aanoo kono, Ali Imran, Qur'aanoo ye a fo n ye. Ali na muruŋ ka taa sooroo to, i ka a fo miŋ ye Suratul Ankabut. Wo lom taaliŋ jaloo la sooroo. Ali ye a loŋ ko taaliŋ jaloo, jumaalu nene ye a je taaliŋ jaloo ka taa wandi dendikoo, a ka dendikoo boroo saba ka taa buŋo dedaa la? Ali nene maŋ wo je de. Bari taaliŋ jaloo, a ka juloo bondi muntoo le ka a la buŋo dedaa. M maŋ a loŋ taaliŋ jaloo maŋ soŋ fokajaayi la de, wo buka tubaaboolu la fokajaayi taa. Taaliŋ jaloo is very natural. Wo le ye a tinna Ala la daafeŋolu, niŋ n lafita londoo la, m be wolu le koroosi la. I ye feŋ wo feŋ ke is natural, kaatu Ala ye i empower with that instinct, with that power of knowledge. Londoo. Londoo ka semboo le dii. Londoo ka semboo le dii. So wo le ye a tinna ali na muruŋ taaliŋ jaloo la sooroo to. A la sooroo miŋ ye a loŋ ko a la aayoo kotoo mu muŋ ne ti, 19 aniŋ 20, ali na n tuloo loo baŋ. Ali na n tuloo loo Qur'aanoo ka miŋ fo n ye. Qur'aanoo ko, awalam yaraw, fo nuŋ moo i maŋ a je baŋ, kayfa yubdi'u Allahu al-khalqa, Ala ka daafeŋolu foloo ɲaamiŋ. Summa yunshi'u, wo koolaa nash'ata al-akhira, wo koolaa a si naa wo daafeŋolu niŋ i faata, a si naa i wulindi koteŋ. A ko inna dhalika, wo kuwo de, ala Allahi yasirun, kuu loŋ miŋ feeyaata Ala ma baake. Sunkutundiŋo boyita jaŋ, m be sukuuloo fanaŋ yaamari la, kuu dantaŋ bi jee, a be sukuuloolu to, dindiŋolu si hakiloo tu a la. Sako sunkutundiŋolu, i ye a je ebe, i niŋ ebe domo bambaloo je, a ka hysteria ke dindiŋolu la le. Kaanoo niŋ poobaroolu, ali a talaa. Musoolu, atolu le ka ebe talaa, ali poobaroolu niŋ kaanoo talaa je, a ka hysteria ke le. Haa, doolu laata dukuu doo la, bari n ka sababoo le fo miŋ be dendiŋ medicine la. Ebe, ali kaanoolu niŋ poobaroolu talaa je. M maŋ a loŋ wo fanaŋ mu bundaa doo le ti n si wo fo ali ye. Aniŋ tiloo fanaŋ nakkandoo ka a tinna le moo doolu buka a maintain noo, i ka boyi. Aniŋ moo doolu ka ɲiŋ kuwo ke taa, i maŋ wolu le bulu, i mu moolu. Puru n si a loŋ wo ɲaama. Kaatu londoo fo a si kuwo bee koyindi. Ɲiŋ duniyaa diboo banta le, londoo be a bee koyindi la. Ala le ye a fo i ye ko, wa sakhkhara lakum ma fi samawati wal ardi jami'an minhu. Feŋ wo feŋ be saŋo niŋ bankoo to, a ye a kaayaa, a ye a ke dookuuraŋo ti ite hadamadiŋo ye, bula ate Ala nooma, a be i karandi la le. Ittaqullah, yu'allimukumullah, Ala be siloo tandi la. N baadiŋ musilimoolu, n ko sooroo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo sooroo miŋ ye taaliŋ jaloo la sooroo. Biriŋ Ala ye danteeroo ke mantoolu miŋ tambita, ali jaŋ moyi. Misilime kundaa wo tumoo kaafiroolu ye misilimoolu bayi Makka le. Misilimoolu, kaafiroolu ye i bayi Makka. Ala ko ate le be misilimoolu sembentuyandi la, bari moo jumaalu? Ala ka moo kiliŋ ne maakoyi, ali ali tuloo loo jaŋ. A ko alladhina, moolu miŋ, in makkannahum, niŋ ŋa semboo dii i la. Aqamu salata, i ka saloo londi ka a ke a ɲaama. I ye a je mantoo miŋ ka saloo ke baake, a mantoo maŋ ɲaŋ na ke la mantoo moo kuruŋolu ti. Mantoo miŋ ka saloo ke baake, ali ali tuloo loo jaŋ. Moolu miŋ jaamewo niŋ misiroo te baŋ na i la saatee to. I ye moo wo moo je toso bayoo be a bulu. I ye moo wo moo je a fondaa be findiŋ. Wo moolu maŋ ɲaŋ na ka kuu jawoo ke baake. Kaatu inna salata, kaatu saloo, tanha anil fahsha'i wal munkar. Saloo feŋ wo feŋ maŋ beteyaa, a ka moo fatandi a la le. A moyi de. Ala ko in makkannahum fil ard aqamu salata wa ataw zakata, i ka jakoo dii. Wa amaru bil ma'ruf, i ka ɲoŋ yaamari kuu kendoo la, wa nahaw anil munkar, Ala ko i ka ɲoŋ fatandi kuu jawoo la. Ɲiŋ mantoo Ala ko a ka ɲiŋ ne maakoyi. Bari niŋ i ye wo aayoo bula i naata fo ɲaato, ali a moyi Ala ka naa miŋ fo i ye. A ko afalam yasiru fil ard. A ko fo moolu maŋ taa excursionoo la baŋ? Fatakunu lahum qulubun. I sisoo, their intelligence, i hakkiloo, i jusoo si tara i la baŋ? Ya'qiluna biha. Niŋ i si i jusoo taa, i ye hakkilimaayaa, niŋ i taamata duniyaa, i ye koroosiroo ke, i hakkiloo ka ɲiŋ ne dii i la ko, diversity in unity and unity in diversity. There is only one author, and that author is Allah subhanahu wa ta'ala. Muŋ ne ye a tinna a ye doolu koyindi, a ye doolu findi, a ye doolu jamfandi, a ye doolu sutiyandi, a ye doolu ke lonnaa baa ti, a ye doolu teema kundankoo dii i la? Woto miŋ ka wo bee ke Ala loŋ. Woto a ko, fatakuna lahum qulubun, a ko sondomoo ɲanta tara la le, ya'qiluna biha, i ɲanta hakkilimaayaa la miŋ na, aw adhanun, wala i ye tuloo, yasma'una biha, a ko i ɲanta ka kumoo moyi. I ye a je londoo ka naa niŋ kuu fuloolu la. Wo le ye a tinna tuloo aniŋ ɲaa kesoo, jumaa le ka kibaaroo naati fulanti? N ka ɲininkaaroo le ke jaŋ. Tuloo aniŋ ɲaa kesoo, jumaa le ka kibaaroo naati mooɲoo ti? Haa? Tuloo le ka a naati. N fele siiriŋ jaŋ, maakaŋo miŋ be kooma n ka a moyi, bari ɲaa kesoo maŋ a je, bari tuloo ye a naati. Ali maŋ a moyi fo dadi kamaŋ motoo loŋ baŋ fo masiŋo loŋ. Tuloo le ye a naati, bari ɲaa kesoo maŋ a je. Wo le ye a tinna tuloo ate le ka kibaaroo naati ɲaa kesoo ti. Bari ɲaa kesoo ye kibaaroo miŋ naati, wo le ka sabati kunkeŋo kono ka tambi tuloo taa la. Allahu akbar. Ala ye hadamadiŋo daa, a ye a timmandi le. Why can't we simply exploit the infinite power, the ability and the capacity that Allah has endowed Muslims with? Muŋ ne ye a tinna n te a taamandi la? Muŋ ne ye a tinna n te a taamandi la? Ali jaŋ moyi. A ko, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Muŋ ne ye a tinna i te hawula maa la ka i hakkiloo use baŋ? I ye tuloo use i ka miŋ ma, bari ali kumoo moyi baŋ? A ko, fa innaha, miŋ mu kuwo ti. A ko i ko, la ta'mal absar. Ala ko ɲaa kesoo buka finki. A ko, innama ta'mal qulubu allati fi sudur. A ko jusoo miŋ be sondomoo sisoolu kono, wolu le ka finki. Wo le ye a tinna moo miŋ ɲaa finkita, ate le hakkiloo ka diyaa jamaa jamaa minnu ɲaa kese fuloo ka je. Muŋ ne ye a saabu, i ɲaa kese fuloo, a ka i hakkiloo bondi kuwo kaŋ ne almost 15%. Bari moo miŋ ɲaa kesoo maŋ diyaa, a la focus, a ka lafaa ka tambi ite taa ti more than 25%. Wo le ye a tinna ɲaa finkinteelu, niŋ i ye i bula Qur'an tankoo la, wala i ye i bula feŋ wo feŋ tanka la, i ka i daŋ, because itolu ɲaa kesoo is not distracting them from the focus. Bari ite ɲaa kesoo, aniŋ i tuloo is distracting you from the focus. Ala loŋ mansoo ti. Woto saayiŋ, aaya saba fele miŋ ye a tandi n na ko ka mammaŋ ka taa londoo ɲini. Feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko a beteyaata kodi. Fo wonteŋ baŋ? N ko aaya foloo mu muŋ ne ti, a ko, fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukadhibin. Fulanjaŋo mu muŋ ne ti, a ko n ye ko, afalam yasiru fil ardi, n bota wo le fo la saayiŋ teŋ. N ka naa aaya sabanjaŋ jumaa le naŋ de, Suratul Ankabutu na wo le fanaŋ fo. A ko n ye fasiru, ali taama, naata afalam yasiru, wo le n bota miŋ fo la saayiŋ saayiŋ, wo le mu sabanjaŋo ti Qur'aanoo na misaaloo miŋ dii ali la. Woto ka mammaŋ ka taa londoo ɲini. Ka boyi yaa ka taa londoo ɲini, saayaa ye moo wo moo tarandi jee, ite la joo keta Ala kaŋ ne. Wo koolaa ite maarii fanaŋ, i la wuluulaa niŋ dindiŋolu mu, joo be i ye. Karambuŋo miŋ ye i wulindi ka taa londi ɲiniŋo la, joo be moolu ye. Wo dindiŋolu fanaŋ, i te bo la moolu hakkiloo to fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Kaatu i wulita feŋ ne kaŋ, jihadan, ka jihaadoo ke fi sabilillah. Woto wuluulaalu minnu diŋolu tuta jee, niŋ i ko excursionoo doo bi naa, ali kana sila. Kaatu saayaa te moo bulu de, a be Ala le bulu. Bari kuu wo kuu i ka karaŋ jee le. Gambiya na fokajaayoo duŋ ne, fo na fokajaayoo borindi, na fokajaayoo domo. Motoolu faŋo miŋ ka bori jaŋ faŋo, i fokajaayaata le fo tubaaboolu faŋolu buka i juubee. Woto situation wo situation, i ka karaŋ jee le. Wo motoolu miŋ ka dindiŋolu samba, n ka i koroosi saayiŋ. Niŋ siŋ maŋ ponco, a siŋo jenketa. Janniŋ i ka motoo je, a siŋo ye yele. Motoolu be kati le, i faŋo le siloo kaŋ taariŋ. Fokajaayoo, niŋ i ye ke a kaŋ, a ka i faŋo ke fokajaayi le ti. Wallahi, niŋ fokajaayi kuwo, niŋ n se muruŋ noo, niŋ rewind-oo se ke noo, rewind. Niŋ tape recorder loŋ ka rewind. Fokajaayoo bee be muruŋ na la a bota daamiŋ. Fokajaayoo ɲoŋ jamfaa. Fokajaayoo ɲoŋ jamfaa miŋ keta Gambiya la aniŋ moofiŋo, Ibiliisa faŋo buka wo ke hadamadiŋo la. Ali ye a loŋ ko fokajaayoo ye n hamoo faa le. Ali ye a loŋ ko Fogajaayoo ntolu te dendi ka factory miira la koteŋ. Ali ye a loŋ Fogajaayoo ntolu ye a miira ko moo wo moo ye a duŋ a civilized le. Ali ye a loŋ ko Fogajaayoo a dunnaa bee kaapootoo be a faa la. Ali ye a loŋ ne ko Fogajaayoo moo wo moo ka a duŋ sadaa daanilaa le mu a ti. Mentality, it set the mind in motion. A mindset, a ye n faa le. That, niŋ n te semboo soto a bee be muru la tubaabu kundaa le. Alamaa Ala ye n bee maakoyi. So londoo la kummaayaa ka taa ɲini wuluulaalu niŋ lomu. Alamaa ɲiŋ dindiŋolu, Ala ye i ke arijana dindiŋolu ti. I la baraajoolu ka jii i la wuluulaalu kaŋ, a ka jii karambuŋolu kaŋ, a ka jii ticaalu kaŋ. Londoo ɲanta ɲini la dulaa wo dulaa le. Londoo saŋo to tubaabu kundaa bi taa jee, ntolu ko n ti taa jee. Niŋ i ko i be Gambiyaŋo ke la roketoo kono ka a samba karoo to, wo roketoo te bo la bankoo kaŋ. Gambiyaŋo ka a ke muŋ kono, kulintiilaa kono miŋ be a samba la karoo to, a ti taa, kulintiilaa faŋo ti taa. Kaatu a te soŋ na taa la, a be a fo la a be faa la le, bari wo tumoo moolu ka taa jee. Woto saayaa mu kuu miŋ ti tooɲaa loŋ. Niŋ a mira bundaa fulanjaŋo i ko muŋ saayaa niŋ muŋ. Kaatu bundaalu be cokiriŋ ɲoŋ bala. Saayaa. A ka munta ko bundaalu be cokiriŋ ɲoŋ bala, saayaa ate mu miŋ ti. Saayaa le foloo daata janniŋ baluwo be daa la, Qur'aanoo le ye a fo. Ala ko mansoo miŋ ye a loŋ ko semboo be ate le la, a ye ali dadaa, a ye saayaa niŋ baluwo daa ɲiŋ kamma la ka n jarabi, jumaalu la baaroo be ɲiiɲalaŋ kono. Woto saayaa wo le mu cosaanoo ti, kaatu ntolu miŋ bee bi jaŋ, niŋ i murunta sanji 60 kooma moo te n kono jaŋ. Doo be a to fo miŋ ye 60 wala soto jaŋ de. Sanji 60 kooma moo te n kono jaŋ. Woto saayaa kotoo mu miŋ ne ti, i sotota, bari i sotota Ala la londoo le kono, bari i maŋ soto ko moo. Woto saayaa le foloota. Wo le ye a tinna Ala ko i ko a la kitaaboo to, a ko, n bota aayoo ke la, Suratul Ankabut. A ko moolu ye koroosiroo ke, Ala ka daaroo ke ɲaamiŋ. A ko, summa yu'iduhu, a ka a murundi a bota la siloo miŋ to. Wo le ye a tinna Ala la mansayaa daliiloo fele ka a sabatindi. Maadaama ntolu ti jaŋ nuŋ koteŋ, Ala duŋ ye n naati jaŋ, woto n ɲanta bo la jaŋ ne n na taa soto dulaa doo to koteŋ, bari wo dulaa be Ala la londoo le bulu. Wo le ye a tinna alkiyaama mu tooɲaa le ti. Alkiyaama duŋ i buka taa noo jee niŋ saayaa maŋ naa. I buka naa duniyaa noo niŋ i maŋ wuluu. Ali kumoo moyi de. I buka taa alkiyaama niŋ i maŋ faa, bari i buka naa duniyaa fanaŋ niŋ i maŋ wuluu. Tooɲaa loŋ wo kumoo ti fo tooɲaa teŋ? 1 plus 1, 2. Tooɲaa loŋ fo tooɲaa teŋ? Muŋ ne ye a ke tooɲaa ti? 1 plus 1, 2. Muŋ ne ye a ke tooɲaa ti? Niŋ a ɲoŋ kaŋ ne, a ye tooɲaa le fo, bari kuu kiliŋ ne bi jee miŋ mankita. N maŋ a fo kiliŋ aniŋ kiliŋ mu fula ti, n ko 1 plus 1. N a fo kwandi kaŋolu la kodi, bari tooɲaa loŋ, i ka ɲiŋ ne kili critical thinking. Moo wo moo diyaamu te i ɲaa la, niŋ a ye kumoo fo miŋ mu tooɲaa ti, a fo wo loŋ tooɲaa ti. Miŋ maŋ ke tooɲaa ti, a fo a ye ko hani i boyita ɲiŋ bundaa to le. Bari a fo a ye respectoo kono aniŋ buuɲaa. I ye a kumoo moyi le. Moo buka naa duniyaa niŋ i maŋ naa wuluwo la, bari i buka taa alkiyaama niŋ i maŋ faa. Wo le ye a tinna Isa alayhi salam, janniŋ a bi naa duniyaa, ate a maŋ faa soto, bari musoo le ye a wuluu. Wo nteŋ tooɲaa ti baŋ? Wo le ye a tinna fo i si naa ɲiŋ musoo la, fo i si naa ɲiŋ bundaa la, fo i se wuluu, bari niŋ i bi taa alkiyaama fo i se faa. Baluwo niŋ saayaa teema tooɲaa maŋ tambi ɲiŋ na. Saayaa niŋ baluwo tooɲaa maŋ tambi ɲiŋ na. Ɲiŋ fuloo kaaɲanta le ka a tandi n na ko ntolu mu daafeŋo le ti. Ka a tandi n na ko i be n konti bo la le. Kaatu ali na misaaloo ke dammaa ko i be n konti bo la le. N be siiriŋ ɲiŋ sukuuloo miŋ to waati tambita a bee mu wuloo le ti. A bee mu wula baa le ti. Bari hadamadiŋo na miŋ fo Adama Ala ye miŋ dii a la londoo. Londoo le naata ka yiroolu bee teyi, ka jansansaŋ ka buŋolu loo ka a ke sukuuloo ti. Woto wo le ye a tinna hadamadiŋo, Ala ye semboo dii a la, ali jaŋ moyi baake. Ala ye semboo dii hadamadiŋo la, a se duniyaa bankoo faliŋ. Bari a maŋ semboo dii a la, niŋ a se waatoo faliŋ. Ali jaŋ moyi. Hadamadiŋo, i ye i bali dulaa kiliŋ ne la duniyaa, wo loŋ kunuŋ i te a murundi la noo naŋ. Bari sooma fanaŋ i te a saba la noo naŋ. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, feŋ wo feŋ i se a ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna n bi taa kaŋ santo, doolu be duu kaŋ jiyo kono, Professor Google, a maŋ feŋ tu jiyo kono. Niŋ i lafita jiyo bee loŋ na i be siiriŋ i la buŋo kono, taa Professor Google yaa, a si i samba muntu, oceanolu bee kono, i ye duuma je miŋ be keeriŋ. Bituŋ niŋ ite ye wo je Gambiyaŋo be siiriŋ ko, tubaaboolu Ala ye i so, i ye ite le so, ite be ɲankataŋo niŋ taapalaapa domoo le la. Wo le ye a tinna ite, i ka a fo ko i ye ite. Ɲankataŋo beteyaata, taapalaapa beteyaata, bari i ka a kaaɲaŋ ne. I la miiroo ye siyaa domoroo ti. I ko 10 minutes le tuta n ɲe, saayiŋ n be loo la, inshallah. لو في وقت الصبر على الأذى في طلب العلم مهم ولو Maashi. N na seexoo ko hani n bi n na continuer londoo la kummaayaa, n na ɲinindiroo ke jee, n na diyaamoo kafu miniti 10o kono. N ko londoo la naafuloo daameŋ, n ko londoo ɲiniŋo ate mu fardoo le ti, waajiboo loŋ misilimoo bee kaŋ. Londi wo londi i si a ɲiniŋ noo le. Ali tuloo loo jaŋ. A fitinoo fanaŋ bi naa baake. Londi wo londi londoo loŋ. Londoo la muluŋ jawuyaa be londi tiyee faŋo le ma. Ali kumoo moyi. Wo le ye a tinna ntolu ka a fo ko tubaabu londoo, n ka wo le fo, kaari taata tubaabu karaŋo la, a maŋ taa tubaabu karaŋo la, a taata tubaabu kaŋ karaŋo le la. Kaatu niŋ a taata tubaabu karaŋo le la, tubaaboo ye wo karaŋo le taa, a ye tubaabu tuu dookuu. Ite ye wo karaŋo ke, ite meŋ ye a dookuu noo, woto ite taata tubaabu kaŋ karaŋo le la. Wo le ye a tinna londoo n faŋolu le ka a sembendi ɲoŋ bala. N si a fo Araabu karaŋo, hani, a fo Araabu kaŋ karaŋo, londoo mu moo le taa ti. Ala, n bee bota Adama le bala. Ala duŋ ko le ko, wa allama Adama al asma'a kullaha. A maŋ a fo a ye ko, niŋ ɲiŋ kaari bota i bala, wo be ɲiŋ londoo taa la, niŋ doo bota i bala, a be ɲiŋ taa la. A ko le ko n bee bota Adama le bala, kiilaa ko, kullukum li Adam, wa Adam min turab. Atolu bee mu Adama le taa ti, Adama duŋ bota bankoo le bala. Woto londoo, i ye londi wo londi, n faŋolu le ye a talaa, n ko duniyaa londoo, n ko alkiyaama londoo. N faŋolu le ye wo talaa. Misilime kundaa, niŋ n faŋo ye problemoo ke n na baake. Londoo maŋ frontière soto. Londoo ka munta le ko wayee, wala daloo, wala baa. A jiyo ka wayee le, a ka boŋ wayeelu kono, aniŋ daloolu kono. Londi wo londi ye a soto, a ka i samba londi doo le kono. Bari londoo naafoloo daameŋ, a be looriŋ tunkumbaa miŋ kaŋ, wo loŋ taqwallah, i ye i faŋ tanka Ala la, i ye sila Ala la. Londi wo londi ka Ala dundi a la londoo kono, wo londoo buka londoo baara ka a ke kuu kuruŋo ti. Wo le ye a tinna certificate o, a ye moo fiŋo, sako Gambiyaŋo, a ye ntolu batandi baake. Niŋ i ko certificate baa be miŋ bulu, n ko londi tiyo. Bari n ɲinata le ko expertoo le fanaŋ na expertyaa moota ka tambi londi tiyo ti. I ka ke expertoo ti ɲaadii le? I ka kuwo miŋ baara waati wo waati, i be a kaŋ muŋ na, dankeneyaa kaŋ, Ala ɲaasilaŋo la tooɲaa kaŋ, niŋ a meeta i ka ke expertoo ti. Ite le ka tambi PhD la. Aniŋ londoo, niŋ i la certificate o warata ɲaamiŋ, i la kuriyaa ɲanta dooyaa la wo ɲaama. Bari moo fiŋ duŋ, niŋ a mira kuriyaa, niŋ i lafita a gaŋo faŋo bee kafuŋ kafuŋ na ɲoŋ na, i ye pati ke i ye, a gaŋo mu PhD le ti. Moo fiŋolu ye a maafiya gaŋo, niŋ i be a dedaa la PhD. Niŋ i be Ali Baba and the 40 Thieves dedaa la PhD niŋ masters. Parce que ntolu ye karaŋo ke miŋ ti, aniŋ londoo maŋ kiliŋ. Londoo ka jikoo le dedaa, karaŋo ka kibaaroo le dii i la. Ali na luŋ bo ɲoŋ to, i maŋ ke kiliŋo ti. Londoo ka jikoo le dedaa, ka i samba Ala kaŋ. Wo le ye a tinna hani adamandiŋo, moolu ka a suutee jikoo to. Bari karaŋo ka kibaaroo le dii i la, certificate o be dendiŋ PhD, bari i ye i bula miŋ na, i buka a ke noo. Wo le ye a tinna n si hakkiloo tu ɲiŋ to baake, i maŋ kiliŋ. Woto londi ɲinoo mu miŋ ti, londoo bee ɲini, wo loŋ the point moo miŋ kummaayaata, Ala ka i la londoo kono. Wo le ye a tinna Ala daa'iman hani saloo faŋo, ali a moyi baŋ, a ko utlu ma uhiya ilayk. Feŋo karaŋ i ye miŋ jindi i kaŋ, wa aqimi salata, saloo londi i ye duuma kaŋ. Inna salata, saloo de, tanha, a ka fatandiroo ke, anil munkar, anil fahsha'i, kuu ɲawundiŋo la, wal munkar, aniŋ kuwo miŋ maŋ loŋ. Bari a ko wala zikrullah, bari Ala ye tu i hakkiloo to, akbar, wo le warata, wallahu ya'lam, ate le be londiŋ, ma tasna'un, ali ka kuwo miŋ baara. Woto saayiŋ kulloo be muntoo le, londoo ɲini façon wo façon. A keta militaire ti baŋ, a keta civilian ti baŋ, hani militaire o n ka i train miŋ ne kamma ka n tanka. Kodi, tankaroo mu miŋ ne ti, Islaamoo loŋ. Ala ye a fo i ye le, a ko, lawla daf'u Allahi nnasa ba'dahum bi ba'd, a ko la huddimatul biya'un wa sawami'a wa salawatun wa masajid. Ala ko niŋ a maŋ doolu taa ka i takindi doolu la, a ko tennu Ala batu dulaa bee be tiɲaa la, kaatu moolu be tu la keloo dammaa le la. Bari niŋ militaire ye a la kidoo taa, a ka a ke boyinkaŋ raŋo ti, woto londoo tiɲaata le. Wo le ye a tinna i ka miŋ fo, i ko londoo buka fuu, londi tiyo le buka fuu. Bari londi tiyo fanaŋ nene maŋ fuu, wo londi tiyo maŋ ke londi tiyo ti, karannaa loŋ, moolu ye a miira londi tiyo loŋ. Londi tiyo buka fuu noo. Kaatu londoo ka i samba jikoo le kaŋ. Woto m baadimmaa, niŋ a mira ɲiŋ dulaa la, miniti 10 maŋ jamfa, kaatu n na seekoolu be siiriŋ, londoo la kummaayaa, ate le ye duniyaa loo. Duŋ alkiyaama, duniyaa mu seleŋ selendaŋo le ti ka taa duniyaa. I kana i la baluwo, i la destiny, kana a tu wandi moo bulu, i ko ate le be londoo naati la i ye. Ɲiŋ duniyaa londoo ye a sababoo dii i la le, hakkili kendoo. A ɲiniŋ baŋ, i ye a baara. Londoo miŋ buka baara jikoo kono, a buka feŋ bondi noo. Wo le ye a tinna niŋ i ye i la motoo samba mekanikoolu yaa, niŋ i ye i koo dii, i se partsoo wutu jee, i taa waafi moo doo yaa. Niŋ i ye i la bulokoo, i la buŋo dii masoŋolu la, i la simentoo i se a suuɲaa i ye taa waafi. Wala bankoo niŋ keɲoo juruma ye, ite ye a bere ko bulokoo niŋ simentoo bi jee, simenti ti jee. Wolu maŋ ke dookuulaalu ti, kaatu Ala te wolu la dookuwo kono. Wo le ye a tinna daa'iman Sonko i ka a moyi muŋ to, fiita gaaraasoolu to aniŋ buŋ loolaalu teema. Kaatu kuriyaa keta jee le, kaatu mecoo niŋ mantara looriŋ londoo kaŋ, a be looriŋ miŋ ne kaŋ baluu sababoo. Wo le ye a tinna niŋ i ko i be baluu la londoo la, i ka ke moo kuruŋo le ti. Bari niŋ i lafita londoo ye baluu la, ite ka moolu le nafaa. Ali niŋ kumoo moyi de. Niŋ i ko i be baluu la i la londoo la, i ka taa le fo tembe to londoo buka i nafaa, i ka tapalee le ke. Bari niŋ i lafita i la londoo ye baluu ite faŋo la, ite ka moolu le nafaa, kaatu luŋ wo luŋ a ka kafu le. Wo le ye a tinna n si hakiloo tu jaŋ. Londi ɲinoo kummaayaata, londi ɲinoo kummaayaata le. Na Isilaamoo naata londoo le kaŋ, na Isilaamoo ate la kuwo bee be londoo le kaŋ. Wo le ye a tinna misilimoo la baluwo kono, ka a fo niŋ londi kaari, niŋ londi kaari, moolu le ka a fo doroŋ. Bari moo wo moo fanaŋ laata miŋ na, moo kana a batandi. Bari na kitaaboo ko i le ko, ali a moyi a ka miŋ fo n ye. A ko Muhammadu ye a fo ko, a maarii ye a kanta ka taa siloo kaŋ miŋ be tilindiŋ. Diinoo miŋ a la sistemoo be valueriŋ. A ko bari inna salati, n na saloo, wa nusuki, aniŋ n na batoo, wa mahyaya, aniŋ n na baluwo, wa mamati, aniŋ n na saayaa, lillahi, a bee be Ala le, rabbil alamin, miŋ ye la sharika lah, fulankafoo te a la, rabbil alamina, miŋ mu daafeŋolu bee maarii ti. Woto misilimoo la baluwo, a la saayaa, a la Ala batoo, a la Ala finkoŋo, a bee be Ala le. Woto a la baluwo bee, wo le ye a tinna there is no demarcation, there is no line, there is no barrier, there is no frontier. Hani niŋ a tara i maarii ye a ke kuŋo kono, between what is called mundane knowledge, londoo miŋ be duniyaa, aniŋ alkiyaama londoo, fata kiliŋ ne bi jee. Fata kiliŋ, wo le ye a tinna niŋ ŋa a koroosi, fata kiliŋ ne bi jee. Niŋ i ko Ala, bundaalu le bi jee ka Ala batu ɲaamiŋ. Wo bundaa i te a ke la noo fo niŋ i taata Muhammadiyaa sallallahu alaihi wasallam. Bari niŋ i ko m batu m bi taa moo baloo fara la ɲaamiŋ ka operate, wo le mu i ye ke surgery ti, doctor, i bi taa karaŋ na muntoo le, kaatu hadamadiŋo la hakiloo, empirical knowledge, experimentation, fo bii a futata ntolu ma, n ka a fo kaari mu doctor le ti, kaatu londoo le kafuta ɲoŋ kaŋ, accumulation of knowledge, wo le ye a tinna bii n fanaŋ ka doctorsoolu soto. Woto niŋ a keta wo ɲaama, londoo fasoŋo bee beteyaata, a taamandiɲaa, wo le ka kuruŋo niŋ beteyaa bo ɲoŋ to. Bari waajiboo loŋ, fardoo loŋ, misilimoo bee ɲanta a ke la. Ka a fo moo kiliŋ faata jee, Ala la kiitiyo loŋ, wo kana a tinna moo doolu ye bali, dindiŋolu ka londoo le ɲini, kaatu waati ka naa, bamboo, saŋo, kereŋo, dirimoo, niŋ i ko dindiŋolu ye taa loŋ na. Kaatu miŋ ye a saabu, a feŋolu fo moo si a je a baluuriŋo, woto dindiŋolu fo i se taama, i ye taa wo dulaalu juubee, wo kono i ka londoo soto. Niŋ n futata jaŋ n si a fo ko, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Ala ma m bee ke la kumoo moyilaa ti, Ala ma kumoo ye ke sababoo ti ka n yelemandi, Ala ma a kana ke kibaari kenseŋo ti, bari a ye ke londoo ti. Ala ma dindiŋolu miŋ taa la, i la baraajoolu, i la wuluulaalu, m be sabarindi la, m be a fo la Ala ye yanfa i ye, atolu gaɲeta baake le. Hadamadiŋ maŋ lafi i ye miŋ wuluu a ye fayi ɲaa la, bari Ala la lateenaa naata, moo buka kuu noo jee. Niŋ n futata jaŋ m be sukuuloo tentu la, m be n na ustaas baalu tentu la, m be lamoyirilaalu tentu la, ali la tenkuŋo aniŋ tiloo, m be a fo la Ala ma n niŋ ɲoŋo siyaa la, Ala ma n niyo siyaa la. Duŋ fanaŋ m be yaamari kiliŋ ke la, kiliŋ wala fulanjaŋo. Wo loŋ muŋ ti niŋ siifaa tuba, karambuŋolu bee ka a ke. Hani a maŋ ke excursionoo ti. Niŋ dindiŋo be karambuŋo to a banta, karambuŋo ka a kata a ka commemorationoo ke wo dindiŋo la. Aniŋ fulanjaŋo, biriŋ m be duŋ na niŋ sukuuloo kono, n ŋa a fo Jammeh, n ko a ye ko, niŋ sukuuloo warata baake, bari a sukuuloo moolu, i buloo jaata baake. M maŋ ali kooma kuma de, n na miŋ je n na wo le fo. N ko i buloo jaata baake, a ko n ye muŋ ne mu, n ko a ye niŋ sukuuloo be warariŋ teŋ, nnulu maŋ gaadini dadaa fo niŋ gaadiniŋ diŋo. N ko a ye niŋ sukuuloo moolu buloo jaata baake, m be a fo la i ye le duŋ, a fele n ŋa a fo. Ala ma Ala ye m bee maakoyi, sallallahu. Ale, doo le. Bari a ko doo loŋ, m maŋ doo je, wo be kooma, bari nte ye miŋ je n na kiitiyo ke wo le kaŋ, woto m maŋ boyi. Ala ma Ala ye m bee maakoyi. A ko Siise buŋo bi jee a banta. Saayiŋ kana daŋ Siise buŋo la, Niisi buŋo naati keke ka miŋ. Ala ma Ala ye m bee maakoyi. We thank you very much, Sheikh. We ask Allah.